Hai mun tunah mangkin, Ibu? Hah? Mbe tunahang Nabi kance semamahang? Ya, jujur-jujur dah, jangan ada dusta di antara kita. Japaq maq tunah laloq semamahang. Ya, ande maq tunah-tunah laguq ndeq berlebihan kena. Biase-biase. Sengaq bareh mama tebele mumah mate, Ibu. Dengan mame nu due ntan nangis. Setoeq meleng, setoeq nangis. Setoeq nangis ndaraq jari penatap, pemupuq. Setoeq meleng, cemoh mauq merariq ma. Nu tunah laloq maran senine mengih uni. Ah, mauq tunah. Ampun saq bilang lemaq enggaq lalo jauq kocor mauq betek Al-Qur'an Yasin. Kehebat side ndeq naraq maraq side te meni semeton unin sama die. Laeq nike saq merariq nu araq kesepakatan kuni. Ape entan sepakat, sai saq bejulu mate lemaq ndeq kanggo merariq malik lamun ndeqman tiwoq pupaq leq atas kubur. Oh, nggih, bareh boyaq leq beguru ngaji. Klik. Nah, di YouTube itu, beguru ngaji, langsung penggitan. Nah, sai penggitan, tiang bersama tuan guru-tuan guru yang lain. Beguru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hukum ucap salam sunnah, hukum jawab salam wajib. Sai-sai ndeq jawab salam berdose. Laguq araq taoq makruh hukum ucap salam. Piran taoq makruh, kurang solah. Misal, tuan guru nyingken bekelor. Ndeq ucapan salam tuan guru nyingken besuap. Kadang bareh tuan guru ndeq bejawab dengan nyingken besuap, bekemelet jari. Atau nyingket ngaji. Ngaji maraq niki, wah mulai, mauq araq tame, mauq ucapan salam tu makruh. Paham, Bapak? Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal musyrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man salaka tariqan yaltamisu bihi ilman sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah," au kama qal, amma ba'du. Hadratil mukarramin, dane-dane penghulu, dane kiai, para asatiz yang dewek tiang hormati muliakan, dane calon balon pada kepala desa. Mudah-mudahan apa yang dihajatkan beliau mudah-mudahan tercapai dan diijabah oleh Allah dengan ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Dane-dane tokoh agama, tokoh masyarakat pengelingsir, Bapak Kadus, Bapak RT, singkatnya Niniq Mamiq Sanak Bije, hadirin hadirat, muslimin muslimat, rahimani wa iyyakumullahu ta'ala jami'an. Amin. Allahumma amin. Saq pertame, tidak ada jemu-jemunya, tidak ada henti-hentinya, tidak ada bosen-bosennya. Pelungguh tiang yaq selalu aturin kalimat syukur dengan ucapan alhamdulillahirabbil. Masih tican nikmat irup, masih tican nikmat sehat, masih tican nikmat kesempatan. Paling hebat, masih tican nikmat kesadaran. Pelungguh tiang karena sadar betul. Siq saq bedoe nikmat sadar ampun bau jok niki. Tunas ampure terutame tiang. Baruq niki ngaji kelemaq. Leq Lombok Tengah ujung lauq. Pinggir pante ujung lauq. Ie leq kedateng, mangkin pinggir pante ujung daye. Ande ndeq karena demen, karena sadar, karena nikmat demen, nikmat iman, nikmat sadar, sang ndeq bau dateng eti. Leq ubian ndeq tuah istirahat. Oleq pengajian maulid jam 1 sampai bale di Lingsar, Lombok Barat. Pagi maulid, siang maulid, ba'da asar maulid, malam maulid. Jam 12 masih maulid kecibuq ndo bale. Oke. Aku mudah-mudahan setican terimaq side-side Allah ruen pegawean selapuq nggih. Teridai side-side Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Nah, mangkin leq niki selesai leq niki malik, araq niki lauq maulid malik bareh. Nah, niki. Pul sampai tanggal 29 ndeq naraq istirahat, Bapak. Kayo ni kene menantum to bale. Sabar, bi juluq ari auq ni. Sabar. Nggih, kakaq ape uning kementuk uning. Siap. Pokok ndeq petang kemadu doang kakaq uning. Ane mbe-mbe lumba, pirang-pirang nemu ndeq. Siap ke tiang yaq tunggu antos pelungguh, cume ndeq petang kemadu. Memang mun dengan nine jenda araq begemes tepemadu. Mun aku gamaq ji dengan nine jaq suruq-suruq noh semamang. Mudah-mudahan pelungguh tiang tican sehat, panjang umur, berkah fi taatillah. Amin ya rabbal. Saq kedue, ndauq ngiring pelungguh tiang selawat dait salam semoga selalu tercurahkan keharibaan junjungan Nabi besar Muhammad saq berembe ruen tan sanget tetunah pelungguh tiang siq beliau. Makanya selalu saya matur, selalu saya bilang, ndeq naraq bates cinte Nabi jok panjak, jok umat. Bahkan tunas ampure satu ketika Nabi pelungguh tiang tedatangi siq malaikat Jibril. "Ya Rasulullah," basen Jibril, "panjak umat lamun bertobat tipaq Deside Allah setaun juluq ampun teampuni." Misal taun saq mangkin niki toq buat maksiat, buat dose, mun betobat taun lemaq tomaq tampuni dose. Napi base Nabi pelungguh tiang, "Eh Jibril, kengoneq naran setaun? Umat kaku ye kodeq-kodeq baok. Ye kodeq-kodeq repus penganak ke telumpang. Kodeq-kodeq umat ke Jibril din bau jage saq sampe setaun je. Ye lueq maksiat umat, ye lueq gaweq dose umat, ye girang lale umat. Cobaq tunasang temalik jok Deside Allah, adeq saq tepetun gamaq." Malik nunas malaikat Jibril. No, tepikiran siq Nabi. Nunasang, ya Allah, ndeq bau pekayunan Nabi mele saq tepetun ngoneq laloq setahun. Oh, mbe entan malik tepetun sebulan. Wahai Rasulullah, basen Jibril, sebulan naq taubat, mangkin naq taubat, mu sebulan ampun naq teterimaq taubat umat. Jibril, masih ngoneq sebulan die. Masih ngoneq umat kenu maksiat doang gaweq. Maksiat, bedose doang, kadang-kadang pade abot doang umat. Tunasang kebe malik alo, izinang, pentunan malik. Malik, malaikat Jibril tulak. Nunasang napi basen Allah Taala, seminggu ya Rasulullah. Aduh, seminggu masih jauh, masih ngoneq. No. Entun seminggu sejelo, masih ngoneq sejelo Jibril. Indingang ke malik. Sejam menu aneh Rasulullah entan tebing, mangkin em taubat, muq bareh ke sejam ampun terimaq taubat. Masih ngoneq sejam. Allah Taala ruen tan teperjuangan siq Nabi. Ie ruen tan tunah pelungguh tiang. Ie ruen tan cinta leq pelungguh tiang. Ndeqn mele, ndeqn kayun beliau umat satu pun yang akan masuk neraka sampai tebile bantel pelungguh tiang side-side Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sejam masih ngoneq, nunasang bahkan malam yugharghir, sendeq neman sampai tenggorokan, nyiket ngangkut nyawe nte leq dade, Bapak. Wah, nyiket ngangkut, nyiket sekarat nyawe sampai dade, sempat pelungguh tiang eling enget kepada Allah. La ilaha illallah. Nyiket ngangkut dade totoq nyawe, masih sempat enget Allah, masih sempat istighfar, walaupun ndak mampu bibir kita bergerak, walaupun bibir kita kaku mengucapkan kalimat itu, tapi kita ingat di hati kita kepada Allah, di situlah pintu ampunan Allah terbuka. Maka jangan putus asa. Dendeq putus asa. Berembe-rembe ruen dose manusie, lamun tetu mele tulak jok Allah Taala, masih beleq ampunan Allah ketimbang dose manusie. Laguq dendeq remehang. Oleh maq be menu tobat, meh kan pengampun neneq. Salaq pengertian, Pak. Belum tentu kita bisa ketemu di saat kita bagus. Mun ndeq nyiket maksiat, mun ndeq nyiket raos dengaq, mun ndeq nyiket bedose, mun ndeq man terima tobat, ileq taq mati, jaq nyalaq tu. Bahkan di dalam sopoq kitab ini, kitab Kabair. Ini supaya kita tidak putus asa. Yang banyak dosanya, kita semua banyak dosanya, tapi jangan putus asa dengan ampunan Allah. Araq sopoq dengan nine, inaq. Enggaq puru lalo jual apa-apa, bilang diskotik. Apa-apa mun jual lo. Isin mangan, Pak. Oh, ternyata di zaman laeq, loeq dah mangkin. Leq Surabaya, laeq nike kelu sekolah. Nike Surabaya, Ibu. Pokok kenjaq doang, bedoe kepeng 25.000 mauq em. Dengan lapah doang tu. Mauq em Bapak 25.000. Apalagi nak 50.000 siri solahan baru. No. Ie ruen dengan, Pak. Nah, ie pegawean sopoq dengan nine leq Bani Israel. Mode meno enggaq purun lalo maksiat, lalo bezine, lalo jual apa-apa. Mule akhir hayatan, eleq waktu saq wah pendaq jage gaweq, wah lelah, tebeng kesadaran side-side Allah, melen tulak, melen jari dengan solah pacu. Laguq sendeq neman, yaq anuq lalon beketuan tipaq Nabi Musa. Wahai Nabi Musa, sai side? Aku ni dengan nine leq Bani Israel. Ape araq, ape ketuan? Ya ketuan niki Nabi Musa, bau nendeq tampuniq dose siq Allah Taala. Tunas, berembe ruen dose, ceritake. Tecerita, aku seni penzine, aku seni pemabuk, aku seni enggaq poroq lalo jual apa-apa, Muq mauq kanak eleq asis zina, demen lahir kanak nu megorok. Mbe jari penzina, mbe jari pemabok, mbe jari pembunuh. Nunasang Nabi Musa, kire-kire bau ndeq tampuniq siq Deside Allah meni leq ruen dose saq gaq puruq kaku berlo bezina, gaq puruq mateq kanak. Ape base Nabi Musa? Eh, dengan nine laknat. Ya fajirah. Wahai dengan nine laknat, sugul kamu leq baleng. Ndeq pantes kamu tokol leq teras, ndeq pantes kamu tokol leq baleng siq wanita laknat, pantes kamu yaq tepemetun api leq langit bom tebakar irup-irup. Kedek Nabi Musa. Tusir, nangis dengan nine niki. Demen nangis dengan niki oleq dalam keadaan putus asa. Wah, seorang nabi bebase kene ndeq bau tampuniq dose. Nangis. Muq tesermin dengan nine saq nangis niki siq Allah Taala. Teperintah malaikat Jibril, "Eh Jibril, entun. Salam ketipaq Nabi Musa." Ape isin salam, ya Allah? Saq pertame, sai piaq manusie. Saq kedue, sai berhak terimaq tobat manusie. Saq ketelu, sai beng manusie rezeki. Salam ketu. Dengan betamu malaikat Jibril jok Nabi Musa, "Eh, Nabi Musa, salam unin Deside Allah, base Deside Allah, base jamaq-jamaq pelungguh tiang." Napi isin salam? Telu. Sai piaq manusie? Allah, base Nabi Musa. Sai beng manusie rezeki? Allah. Sai berhak terimaq taubat manusie? Allah. Meno kembeq ndeq terimaq taubat batur baruq sai leq dengan nine Bani Israel seno? Kembeq Mesir meno Nabi Musa? Padahal Allah saq epe hak terimaq taubat manusie, muq kembeq bebase, kembeq beruni kene ndeq teterimaq taubat dengan nine saq baruq. Padahal ndeqmaq taoq Nabi Musa, baruq sugul eleq baden doang, baruq sugul eleq lawang, beniat yaq jari dengan solah, beniat yaq lito taubat, yaq beketuan jok Pelungguh, wah bersih dose berzina saq baruq sugul eleq lawang. Itu kebesaran ampunan Allah. Maka jangan putus asa. Selalu kita berusaha untuk istighfar, minta ampun kepada Allah. Napi base Nabi Musa, "Eh, Jibril, apakah araq saq lebih beleq? Apakah araq saq lebih buruk? Apakah araq saq lebih lengeq isiq dengan nine saq baruq?" Napi unin tejawab siq malaikat Jibril, "Araq, ya Rasul." Araq, Nabi Musa. Embe ie saq paling lengeq? Saq pertame adalah tarikus shalah amidan wa muta'ammidan, dengan saq ngadeq sembahyang sengaje sekeq lebih buruk daripada ahli pezina saq baruq nike. Mele taoq saq lebih lengeq, lebih beleq dose ketimbang dengan nine saq bezine baruq. Mbe beleqan dose dengan saq bezine baruq kance dengan saq ngadeq sembahyang sekeq? Basen malaikat Jibril, masih beleqan dose dengan saq ndeq sembahyang. Masih beleqan dose batur bajang saq sengaje adeq sembahyang. Barang ndeq pahaye dengan ndeq sembahyang. Ye pun mun araq sopoq dengan Islam ndeq gobok. Mun ndeq sembahyang, mun remehang sembahyang, membangkang eleq perentah sembahyang. Pelungguh tiang saq araq leq gobok, saq Islam-Islam, saq napi araq, saq pacu sembahyang, milu ndeq kenaq bakat isiq laknat Allah Taala sarat sebab saq sekeq ndeq sembahyang. Sebagian taoq langsung tusir terus. Mun araq cerite-cerite naq namatang sembahyang leq gobok kan. Kembeq pengaruh bagi dengan saq solah leq gobok, bagi dengan sembahyang rajin leq gobok, milu telaknat bakat siq gare-gare dengan saq ndeq sembahyang. Ye pun bahaye, Pak. Laeq araq Abu Bakar, Ibu, Abu Bakar, wikan Abu Bakar, sahabat Nabi. Allahu Akbar, nike sembahyang jenazah. Mayit satu julu ngerupuk, baruq takbir pertame. Sampai lekaq keingkapan kurung batang niki, tengerupuk mayit to dalem. Mun petelah burung lanjut. Tebukaq-bukaq, ternyata jenazah to dalem tebungkus siq kain kapan saq nike baruq tesalat niki, nike telilit siq ulah bak kebeleq teken niki. Tecabik. Tecabik-cabik muen, tecatok muen, tekakoq muen, macem tan tantu tecabik. Mbin telilit, mbin teremes isiq ulah saq pelit. Napi base? Eh, sahabat, eh, batur saq lain, demak kayuq, demak besi, demak batik, patik ulah siaq, bunuh ulah ini. Ndeq menaq demakang kayuq yaq tepantok ulah nu nganjeng ibuq. Ngeraos ulah niki. Ndeq kadu base ti. Base Arab kadu. Badeq ke jalan mun araq ulah ngeraos ti mangkin jemem paran batur selaq. No. Ngeraos ulah seni ndeq meniaq tepadek siq Abu Bakar. Am kembe patik lima taqtulunani la dzanban wala khata. Yam kembe puk aku, yam kembe mate aku, yam kembe padek aku, eh Abu Bakar. Aku ndeq bedoe salaq, ndeq bedoe dose. Aku teperintah siq Allah Taala, yaq hukum jenazah seni eleq baun dunie sampai jelo kiamat. Yuni ngeraos, ulah no bapak ngeraos kecil Abu Bakar. Mun bengaq lalo Abu Bakar, eh ulah. Mohon maaf, beni ulah. Ape jaq salaq mayit setiap menti lalo tamadokan? Ape wah gaweq leq baun dunie? Ape girang gaweq leq baun dunie? Ampun saq menti entan tehukum siq Deside Allah, tekirim sopoq ulah saq sanget sin beleq, ie jari cabik-cabik linting diriq. Napi unin ngeraos ulah seni? Wahai Abu Bakar, saq girangan gaweq isiq mayit seni saq pertame leq baun dunie, tarikus shalah, girang ngadeq Siapa? Mele menonton. Jaga sembahyang. Maka hati-hati sholat. Sholat ini perkare saq paling julu yaq teketuan tu dalem kubur sembahyang. Lamun bagus sembahyang inaq, lamun selamat eleq pertanyaan berembe sembahyang, bagus milu saq lain. Laguq lamun sembahyang em jaet, sembahyang Senin Kemis, sembahyang papahan mili, sembahyang mun ndeq repot. Mun repot jaq kedoaq, ndeq naq gemes lemaq kayuq uduq. Hati-hati. Mun sembahyang te bagus, sembahyang milu saq lain bagus. Laguq lamun jaet maraq basur batur lauq, sedan maraq basur jenap riang. Kacang tetalat sedan tiwoq. Deni unin batur jenap riang. Abakah kacang tetalat sedan tiwoq. Kacang mun talet ini ndeq sedan tiwoq. Hebat. Niki. Saq kedue, ape penyebab, kenape mun gaweq nike irup leq baun dunie ape menung tante hukum siq ulah? Oh, saq kedue, girangan gaweq mani'uz zakah. Girang laloq abos sugul lanjek. Pare mauq 2 ton, 10 ton, laguq takut khawatir sugul lanjekaq. Pelit. Hati-hati. Zakat itu haram. Apa namanya? Harta itu haram kita makan kalau belum dikeluarkan zakatnya, kalau sudah sampai pada nisabnya. Kembeq masih kotor harte lamun ndeqman tesugulang. Ampun bejekat, Pak. Alhamdulillah, leq niki jaq rajin-rajin batur dakan setimbang mauq masih bejekat, nggih. Alhamdulillah. Setimbang masih bejekat, nggih. Oh. Oh, setimbang nyandik jekat, ibu nggih laguq si rajin-rajin batur leq niki, semeton ke leq niki, alhamdulillah. Dakaq-dakaq setimbang masih mbelin besedekah. Alhamdulillah, masjid Pelugon Tian niki nyengke tebangun. Allah. Man bana masjidan. Sai-sai bangun masjid lillahi ta'ala, karena Allah dia bangun masjid, ya tebangunang satu kota yang indah di dalam surga. Amin ya rabbal. Tapi percaya, masjid mut piaq, insyaallah. In tansurullah yansurukum. Sai-sai bantu agama Neneq, sai-sai bangun bale Neneq, sai-sai bangun taoq dengan ngaji ilmu Neneq, maka yaq tican tebantu siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq lamun bedoe tu leq julun kentokan padewanan. Mudahan setican aru jari masjid kemauq semel 500 sak tu julun kentok padewan. Insyaallah. Jari, nggih. Tiada tebale nike kemiaq, Bapak. Ya, kodeq aran niki jaq tu 17 lawan 14 kebeli. Ya, laguq musholla aran. Bilangan kemauq, ya Allah, jamaah doa. Ada pada 2000, alhamdulillah. Lebih-lebih mangkin bulan sedekah. Ndeq kapang ngendeng leq pelungguh, lamun araq jamaah. Anu, kena, ya, cerita motivasi niki. Untuk kita sama-sama membangun. Karena pelungguh tiang sedang membangun. Ayo tak lawan jamaah. Aneka ngaji tu jamaah satu. Bareh umumang leq jamaah. Oh, bagi amplop pada-pada sekeq, amplop kosong, ndeq naraq isi. Bagi pada-pada sekeq, pire jage sini isi? 2000, 5000, 2000, 5000, 10. Kali ribuan jamaah. Bau nganjeng tekan, bau nganjeng balok mangkin, insyaallah lantung atas selesai. Isiq jamaah besedekah 2000. Man anfaqa dirhaman, sai-sai besedekah leq bulan Maulid 1 dirham, lamun sedirham kepeng pelungguh tiang kurang lebih 3000 sampai 3500. Besedekah leq bulan Maulid, maka pahale lebih beleq kate besedekah isiq sekeq gunung emas. Oh, mele besedekah. Besedekah beliang semen pada sekeq-sekeq. Apaan kurang niki? Hah? Angkaq napi kena ke material saq napi, semen atau napi geres kena. Semen. Pire kancem kakak leq niki? 56. Padem sekeq-sekeq 56 jari daken. Berembe tasiasati, Pak? Sekeq padem sekeq-sekeq besi. Kancem 56, 56 lonjor. Selesai tekanan. Adeq ndeq berat. Lamun sekali-kali sejute ni berat, Pak. Turun batur pemetaq temangkin, susah. Tolong jamu nyebeng, ini laku kan? Oh. Ie tasiasati, sekeq kakak, besi sekeq. Oh, tiang besi sekeq, ni kepeng ke tiang karo belah. Atau ande besi 12, 100 selae jaga jin mangkin. 100 selae, selesai. Ya, model siasati, ade nyelam jari. Kembeq, sire solah ke ibadah, sire tenang. Lamun masjid tesolah, masjid tebagus, masjid terame, masjid teindah, insya Allah akan mendatangkan berkah di tempat ini. Alhamdulillah. Makanya kenapa di Masjidil Haram? Kenapa ketika Rasulullah hijrah ke Madinah, yang pertama kali dibangun ketika beliau sampai di Madinah adalah Dulu Madinah bukan namanya Madinah kotanya, tapi namanya kita kota Yasrib namanya. Apa artinya Yasrib? Kota yang penuh dengan maksiat, dosa, jahiliyah. Tapi ketika Rasulullah hijrah, beliau bangun Masjid Nabawi yang ada di Madinah. Beliau mengadakan pendidikan, beliau mengadakan dakwah, beliau mengadakan salat berjamaah, meramaikan masjid, memakmurkan masjid. Sekarang Madinah, Yasrib dirubah menjadi kota Madinatul Munawwarah, yang artinya kota yang penuh dengan cahaya keimanan. Kenapa diberkahi? Kenapa dijadikan kota yang penuh dengan cahaya keimanan? Karena ada Makanya kalau mau gubuk gembeng kita berkah, masjid ramaikan. Buka pengajian, buka pendidikan. Anak didik kita ajar di tempat ini. Itu berugaq taon, tapi ang masjid tu bale taon. Saketelun ape mun gawe siq ulah saq baruq niki, siq mait niki ampun sampai tepangkak, tecatok, tecabik, telilit, teremes, Saq ketelu nuh gaweq leq bawon dunie adalah la yasma'una qaulal ulama. Ndeq mele dengah nasehat no. Mane-mane sekali telu bulan, mane-mane sekali sebulan, mane-mane sekali seminggu dengah nasehat. Mbe kenan ndeq mele dengah nasehat ulama? Teperituq sani jalan jok kenaq. Tenasehat ni jalan saq solah, ndeq kanggo gaweq saq meni, mun remehang, ndeq mele dengah ulama, jage am telilit siq ulah saq maraq baruq niki lemaq lamun maq mati. Itu baru sikse dunie, Pak. Belum masuk ke kubur. Nah, ya ampun, perkare-perkare saq telu baruq niki jagaq, terutame jagaq apa? Jagaq waktu, jagaq care. Kan makin banyak yang meremehkan sholat, Pak. Pokok saq gaweq-gaweq, pokok saq sembahyang, pokok saq gugur kewajiban tu ni. Aku ndak bisa gugur kewajiban lamun salaq entan tu, jaq. Ini yang perlu diperhatikan. Banyak sekali yang meremehkan sholat. Mbe sholat saq kenaq? "Shallu kama raaitumuni usalli," pesen Nabi. Sembahyang, mbe jaq entan sermin Nabi sembahyang. Laguq ndeq toh dait Nabi, sermin ulama pewaris para nabi berembe entan sembahyang. Allahu Akbar. Pire rukun sembahyang ini? Hah? Telu? 13. Pire syarat sah sembahyang? Aneq to, angkaq moneng. Nah, berembe entan sembahyang men? Mut gaweq nggih laguq ndeq tapal basang. Mut gaweq ndeq selapuq laguq ndeq tapal. Syarat sah sembahyang araq suci eleq hadas kodeq maupun hadas beleq. Jadi araq saq perlu tekerisaq. Araq harus tepersiq. Mbe saq perlu tepersiq, tekerisaq? Araq teparan aran najis batin, araq teparan aran najis zahir. Mbe aran najis zahir? Tai belencek, tetitik takung, sikat. Suci, bersih. Laguq araq najis batin saq nempel, mbe taoqan? Takung, telekum, membeli si hasil lalo gocek manuk. Ketopong, membeli sim hasil lalo gula erot batur. Londong, mum lalo elet londong batur. Baluq Muharram am siwaq am Sapar sembahyang. Londong bu memaling, londong mau haram, londong bu maksiat. Ndeq teterimaq sembahyang kembeq karena najis batini saq ndeq penggitan, Pak. Lamun mungkin tain belencek tao sim sikaten. Lamun mungkin tain manuk mut tukul tao sit persiq, laguq ada najis yang tidak terlihat. Tetapi itu dampak pada nilai solat kita tidak sah. Najis batin. Kotor pakaian secara batiniah yang tidak bisa terlihat. Itu dipelihara. Sembahyang doang laguq no. Macem langan temauq rezeki ndeq kenaq. Langan beli ketopong, beli londong, beli jilbab. Itu hati-hati. Makanya jaga sembahyang saq lime waktu. Ndeq mampu sunah selapuq, mane-mane. Ape tot istiqomah, mane-mane sembahyang qobliyah ba'di. Ndeq mampu sembahyang sunat tahajud, sembahyang sunat duha, maraq dengan alim, maraq dengan pinter, mane-mane qobliyah ba'diyah. Adeq naraq taoq milu gamaq gaweq sunah, nah. Karena ini yang kita peringati bulan sama lo, para araq banner, spanduk. No. Apa yang kita peringati? Maulid Nabi yang kita contohi, Nabi yang patut dicontohi, Nabi yang satu-satunya manusia yang boleh, yang paling patut dicontohi adalah berembe ruen akhlak Nabi, nah. Ndeq naraq kacen padu. Berembe ruen kesopanan tata budi pekerti Nabi. Tetijuh siq sahabat, napi aran, siq musuh, dengan kafir. Tetijuh beliau. Eh, ndeq menaq lumbar jok anu. Dawah tetijuh, tampas uah sampai daraq. Macem tan telader beliau siq musuh dengan kafir Quraisy waktu itu. Demen sakit dengan saq tijuh nu lalo mbe jenguk, mun doa, mun jauq ape-ape. Pelungguh tiang ini sampai 80 taun ndeq kewaq dengan gara-gara sekediq. Oh, berarti ndeq teman semel, ya kene diriq te umat Nabi lah, memerintah tadah te. Laguq kemungkinan ndeq mampu gawe saq lueq, kemungkinan begitu yang bisa kita lakukan. Paling tidak di dalam kalbu ati pelungguh tiang, kita punya rasa mahabbah, cinta kepada Al-mar'u ma'a man ahabba, yaq tetamaq, yaq tepebarengi, sai kacem demen leq bawon dunie. Sai kacem cinte. Hai, mun tunah mangkin, Ibu? Hah? Mbe tunahang Nabi kance semamahang? Ya, jujur-jujur dah, jangan ada dusta di antara kita. Hah? Tunah doang. Japaq maq tunah laloq semamahang. Ya, ande maq tunah, tunah laguq ndeq berlebihan kena. Biase-biase. Sengaq bareh mama tebele mumah mati, Ibu. Dengan mame nu due entan nangis. Setoeq meleng, setoeq nangis. Setoeq nangis ndaraq jari penatap, pemupuq. Setoeq meleng, cemoh mauq merariq. Hah? Mauq kaling mate inget lemaq mumah mati. Araq cerite tu, Ibu. Bilang lemaq, Masya Allah, si rajin lalo siram kubur senine. Tebengaqang doang siq dengan gobok demen tengaq. Ya Allah, tie aran dengan tunah senine tie uni. Bilang lemaq sebulan-bulan dengan semeton nu ketuan dengan, Pak, nu tunah laloq maran senine mengih uni. Ah, mauq tunah. Ampun saq bilang lemaq enggaq lalo jauq kocor mauq betek Al-Qur'an Yasin. Kehebatan side ndeq naraq maraq side te meni semeton unin sama mame tie. Laeq nike saq merariq nu araq kesepakatan kunin. Ape entan sepakat, sai saq bejulu mate lemaq ndeq kanggo merariq malik lamun ndeqman tiwoq pupaq leq atas kubur. Iye, ampoq ke saq rajin lah. Mungkaq ndeq rajin bilang lemaq lalo nyiram je burung enti wuq pirang kamu merariq. Iye, ampoq bilang lemaq kadin saq aru tiwoq, aru tak mauq merariq. Uni, asik maq barang diriq maq tetunah lalo. Oh. Sekeq araq mate senine jamaah, nangis di atas kubur, tunah lalo jagaq. Nangis doang leq julu dengan saq nike dengan nike namaq jok dalem kubur, nangis doang nie. Pruk, kuning teriq jok dalem. Tangkap siq dengan lueq. Kaye, mamaq ne ni aneh, kekangen ne nuni. Leq tu, petaeq malik tepetukul tu sedih, malik nangis. Pruk, kuning saq kedue teriq balik. Malik tangkat ugama kaye. Pas ketelu. Ape ni saq tukang tu dalem, anu, bentan maih due kali telu lah teriq ni. Anu tunah lalo senine, badeq tetukaq be barang maih. Wah, menjelontak, petaeq diriq. Allah. Mun nyelontak, petaeq demen kene diriq naq tetukaq irup bareng-bareng itu. Mun langsung kecungkar baru jaq lemah-lemah sedih. No, ndeq maq jauq semama emak. Paling enggak nentah tekangen, lamun masih irup, mun mati je belum tentu, laguq ndeq selapuq meno nggih. Laguq lamun pacu jari dengan nine leq semama, solah meleq dengan leq semama, sampe mati timaq bedoe telupat masih maq tekenang siq semama. Kaye laeq almarhumah seninang saq pertame laeq nu. Timaq-timaq jaq bayoq itu lau bikin nunah. Si maiq rase kanduq, saq laeq betunang. Betunang. Allah. Si maiq rase kanduq. Mun taq kejelap, kesaq tepiaqang kupi, demen kelemaq, muni. Lamun solah, apalagi sebungkus rokok Surya. Laguq lamun jadik, lamun bengel, jadik milik semama, tepuji maru mati. Ah, saq laeq senine, saq laeq anu itu je bocong-bocong. Ada anu ndak itu. Kanduqan baik. Pelit. Kikip. Bais malik keleleh. Macem tata tiur, pokok dan lenge jaq. Oh. Ya apa, pelungguh tiang, nggih. Ceritakan, napi aran? Tinggalkan cerita yang indah. Cinta, tinggalkan nama-nama yang baik. Laeq almarhum Seno Kaye dengan bangun masjid paling julun bae. Nie betu ketik, betu ketik. Laguq lamun maq abot-abot, jaq mati, no aneh satu deket bul puntiq enu. Piran mati, oneq, anu mati-mati, hati nah. Datang gulu masih tu ngarang masjid. Oh, bahaya. Nah, ya pun bisa jadi unit saq teraos solah, molah mauq amal tu dalam, lamun teraos bayoq, mauq sikse tu dalam kubur. Iya pun ndeq kanggo raos dengan saq wah mati. Saq irup endah ndeq raos. Lebih parah dengan saq teraos saq wah mati nu mauq tu dispensasi sikse. Mun teraos. Lamun meraos solah, mauq masih saq solah. Saya pun cukup lamun wah mati, selesai kah teraos. Ini sampai 20 tahun dengan wah mati masih tutup cerita dan pelit. Kah dia ganggu, nggih. Nah, niki hadirin jamaah, melalui momentum peringatan Maulid, mudah-mudahan mampu pelungguh tiang tingkatang mahabbah, rasa cinta kita kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mu ie suruq taq berubah, ie suruq taq tican siri solah, sengaq ndeq tiaq burung pelungguh tiang yaq ndeq mati. Ndeq tiaq burung yaq ndeq mati. Lamun tuah mati jaq tutulat, tuah inaq selesai tuah. Mun solah nasib tetu dalam kubur, mun bayoq jatuh sampur. Sembayang lambat, abot, misal. Menintan begeser tanaq nu kiri kanan, maju seduaq, lampaq. Dan menang bejelili mayit nu teremes siq tanaq niki maju. Nah, teremes tolang daeng, rulang rusuk dade niki beseluk maraq niki dah. Sin teremes siq tanaq. Karena dia ngeraos kuburan tanaq-tanaq. Ngeraos, "Aku ndeq pandang sai tie," unine. "Aku ndeq pandang nie anak tuan guru, anak ustad, anak sai-sai. Mun ndeq takut jok neneq jaq aku haremes," unine. Oh. Lamun abot-abot sembahyang jaq aku, hati tian kebelet dan ketamaq. Laguq lamun solah, Pak. Lamun pacu leq bawaq dunia pun ingko berno, aruan, gamaq aneh kesegat mati. Ndeq sabar, atau tau si side jok keti uni. Dakaq mentie kesempit ini berubah jadi dua dunia keluar. Mentie kesempit, tergantung amal masing-masing. Maraq basen batur to lauq, tergantung rezeki beleh. Tergantung rezeki batur kenen beleh nu lain-lain doang. Oh. Lamun bace tebalik, embe alai miku beleh, uni. Embe alai miku batur kenen bapak. Mun care daye ye ndeq taon napi je kenen-kenen beleh seru. Makanya oleh kesempatan niki Ibu, nggih, tingkatan takwa kita, ibadah kita, lebih-lebih ramaikan masjid berjamaah. Maraq basen dane sabaruq nggih, lueq mangkin masjid tebangun laguq isi ne daq ie. Nggih. Maka dengan saq berjamaah pire yang tican? Pire yang tican kemuliaan dengan saq berjamaah? Man shalla. Embe lain. Tiang foto nuwi niki. Nah, ini. Mangkin motivasi sekediq adeq saq jok masjid. Niki leq dalem kitab, Bismillahirrahmanirrahim. Man shalla shalawatil khamsi ma'al jamaah, falahu khamsatu asya'a. Sai-sai dengan saq genem sembahyang berjamaah saq lime waktu, yaq tican lime kemuliaan. No. Saq pertame, al-awwalu la yusibahu fuqara fid dunya. Saq pertame, ndeq nate ican pakir miskin leq bawon dunie. An cukup irupen. Amun berjamaah. Dan kelebihan dengan berjamaah niki, Bapak, kelebihan dengan berjamaah niki, Ibu, taek, oh, sunnah hukum jamaah bini berjamaah di masjid. Sunnah, mun mame wajib. Yo, uning bedengah jaq ustaz fardu kifayah. Iyalah si montor, mangi demen. Fardu kifayah nu jaq sekeq atau due gaweq leq gubuk nu tu masjid gugur selapuq kewajiban saq araq leq gubuk. Laguq ndeq menu dendeq bait pendapat saq ringan dalem hal saq solah jaq. Saq lebih utame tebait pendapat dan ada ulama mazhab yang mengatakan wajib hukum sembahyang berjamaah. Embe saq kewajiban? Embe saq endah bau suare dengan ngeba. Ha. Ngeba ndeq kadu speaker laguq. Bang suare kadu. Bu suare biase. Laguq apakah? Oh, nie doang kewajiban saq rapat. Padilah sermin. Keutamaan. Ni mangkin contohan dengan berjamaah. Ini kire-kire khusyuk Bapak sembahyang. Sulit tinggi. Berjamaah ibarat niki nari cemper. Cemper, bahasa pelungguh nari. Leq dalem nari niki lengkap isine. Pelecing, pelalah, pedis panas. Ape endah? Opor. Ape endah hari? Oh, selaq santen. Nu macem oh isi tu leq dalem cemper sekeq. Pejauq ke cemper tie, ndeq mungkin pelalah doang yaq tangkat, pasti langsung cemper selapuq tejauq. No, dengan berjamaah, Pak. Leq dalem dengan saq berjamaah, araq saq Allahu Akbar tu, leq pikiran tu. Araq saq Allahu Akbar terus. Allahu Akbar. Kan macem ruen batur berjamaah. Allahu Akbar. Araq ndeq khusyuk, araq macem entah. Laguq karena berjamaah lueq kance, mu imaman bagus khusyuk sembahyang, bagus model yang sembahyang, atau tutu bucu tu araq bagus sembahyang, milu tekaun selapuq saq baruq. No. Milu tangkat selapuq te Bapak. Ndeq pilih-pilih, nembe saq khusyuk, saq tejemput-jemput, khusyuk-khusyuk nu tejemput, ndeq. Rombongan tan langsung tangkat. Mun to gede, tong sembahyang mesaq maneh coba tesen. Allahu Akbar. Kadang-kadang saq baruq telang, ye tu tenget. Jelap gati kendaitan tu mun sembahyang. Ane mun telang-telang kunci mun sembahyang bae. Enget cuma terus, astagfirullah, tu kantong selana saq dalem tu tao pengulu. Ah, itan batur lagi. Laguq lamun te berjamaah, model saq baruq sembahyang, kance 30, kance 40. Atu ndeq nusuk, ni ndeq nusuk, ni ndeq nusuk, ni ndeq nusuk. Laguq araq tu mantep sekeq, milu tekaun selapuq entae. Alhamdulillah. Ie base leq dalem kitab saq baruq leq bawaqan, sarah leq bawaq paling bawaqan malik. Sai-sai berjamaah leq masjid sekali sembahyang leq masjid, lebih solah kance dengan sembahyang mesaq to balen 40 taun. Aneh. 40 taun mesaq, bis sujud nunggiq to balen 40 taun. Pelungguh sekali lumbar jok te berjamaah. Wah, lebih pahala-pahala kalah saq to balen 70 taun. Ibu, taek bi pelungguh berjamaah. Mbe syarat dengan nine taek berjamaah? Saq pertame, dengan nine mauq izin leq semamaqan. Izin tak laguq nggih. Kakak-kakak, kalau berjamaah jok masjid nu. Nah, lamun mah teizinang siq semamaq melampaq. Lamun ndeq teizinang kah? Wajib meleq, sunnah soal hukum ini. Saq kedue, kanggo taek berjamaah, jamaah bini, apabila terhindar dari fitnah. Ini bareh, ini beaq, ini kuning, ini putih, kincun tebel, parfum kiri kanan, Casablanca, Paris, Rexona macem ruen, liwat di julun batur jaker kesekuq siq sengeh. Itu fitnah, hati-hati. Mun saq ndeq tiang bareh jimam sama si bajang. Mun pelungguh balu Malaysia. Mun liwat pupur bekincu macem ruen, mun liwat kenjulu ke. Mun balik ke berembe ajarin ke. Ya ampun, tekena dendeq sarian momot tebalik dalam sembahyang. Sekira itu mendatangkan fitnah. Laguq papuq-papuq niki segerah araq meleq. Hah? Segerah kira-kira araq balik. Oh, kena taek perameq masjid, hibur masjid. Malam Jumat baca Kahfi, baca Yasin, baca Serakalan, waduh, tetap Pak Murma. Cuma nggak jadi penyakit, kalah siq TV. Lamun TV je siap sampai jam 12. Lamun dengan nyongkol jam 3 tu acara nan, jam 1 wah repen ke sedi rurung. Lamun dengan berjamaah, hayya 'alas shalah. Tik, tak, tik, tak. Oh, yang soalan malu. Tik, pura-pura gedok, Pak. Engat batur taek berjamaah bedelok, araq sobok-sobok sorban, araq jauq sujadah, araq besoq nae. Bine engat, padahal dengan berjamaah sedunia. Sadu. Pura-pura ndeq ngengat. Pura-pura buta. Padahal, masya Allah, itulah yang membuat kita jauh dengan Allah, terlalu cinta dunia. Ya, suruh jauh ke nenek, terlalu cinta dunia. Lamun dunia ndeq kurang, ya, masya Allah, gelisah, merana. Tahu lamun kurang jok nenek jadi tuah gelisah. Nggih. Masing-masing pelungguh tiang. Rata-rata kita bersama, sama kita. Nggih. Belum tentu, walaupun dia menyampaikan seperti ini, belum tentu dia maksimal bisa ibadah. Enggak mah gawe telagu marani ke lalu ngaji, lalu ngaji, lalu ngaji. Apakah araq dosa? Penoq. Liwat sekediq leq mobil taoq temaraq sabaruq no, liwat batur tengeq tan bemotor, ape ni? Dia sakit teke dengan nu berembe. Wah, dosa tu, hai tau. Ada tu. Nu araq doang dengan dateng dosa, Pak. Lah sing tejulun taoqn. Bareh bemotor sekeq. Ketat selanen, Pak Jeker ngepuk ruen. Bu mengat tejulun taoq. Side ide, aran ape-ape sedie uning ke. Amen ndeq engat tu barang bagus. Laguq dakasaq, araq dose, pasti manusie bedoe dose. Jangan bosan minta ampun kepada Allah. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala illa billahil aliyyil azim. Saq terakhir, wah asar niki. Saq terakhir, yang tican dengan-dengan saq genem sembahyang berjamaah eleq masjid, eleq musalla, yaq liwat eleq jembatan titian Siratil Mustaqim, maraq entan kisap saq nyamber. Maraq satu kedipan mata. Embe jaq teparan aran tetian siratil mustaqim, ampun naq lueq laloq batur takut. Eh, jaq macem-macem. Tu bawaq nenu nerake jahanam isine. Jalan 14.000 taun ampun dateng itu. 14.000 taun akhirat ndeq dunie. Muq putun araq leq surge, tunggak leq padang mahsyar. Muq kekeceq maraq uwat bulu, pecah pituq, Pak. Ye kekeceq. Muq kemerang maraq siu pedang. Araq due model manusie to lemaq, araq saq tetunggang, araq saq nunggang. Mbe meleq niki, tetunggang ape nunggang? Hah? Nunggang ape nunggang? Bapak mbe kayun de, saq tetunggang ape nunggang? Angkaq jalan lain doang angen. Due model manusie to lemaq, araq saq tetunggang siq musuh kace diriq. Araq saq nunggang. Muq araq saq pelai maraq ngesot, ngumang, araq, muq pira maq toloq lai. Araq saq pelai maq sempede, araq saq pelai maq montor king, araq saq pelai maq mobil Avanza. Tergantung ruen amal te masing-masing. Laguq lamun mele pelai maq cek maraq wali ulama, maraq nabi rasul, kisap satu kedipan mata, eleq putun sampai tunggak surge to dait diriq. Siapa? Orang-orang yang sholat berjamaah. Allah, mbok piran 14.000 taun, piran taq dateng, eleq Lombok Tengah jok dikia, 80 kilo, 100 kilo doang, luar biase, kejauh idapan, pegel buit ketuku. Aneh. Wah, apalagi naq tu lemaq padang mahsyar, mutu bawaq nerake jahanam. Sawangan ti tu sai? Malaikat Jibril membawa wahyu. Mikail menurunkan rezeki. Israfil meniup sangkekala. Izrail mencabut segala nyawa. Mungkar bertanya dalam kubur, Nangkir memukul. Menjaga pintu surga, Malik menjaga pintu neraka, Rakib mencatat kebajikan, Atid mencatat kejahatan. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ie bejagaq tu malaikat Malik, demen araq ruen kepal-kepal tu atas, begeh-egeh ruen lampaq tegaet nae deri. Am mate ndeq tiniq, at sakit ndeq tiniq. Am mate ndeq miniq, sakit-sakit lun. Ndeq naraq kiamat, ndeq naraq mati, ndeq naraq, wah, kekel tetu. Apakah ustaz, ie basen Tuan Guru, selapuq dengan Islam tame surge? Tetu, tetu. Laguq ndot julu, Pak. Araq saq sejelo tesiksaq mampir leq api nerake. Araq due jelo. Laguq sejelo akhirat 50.000 taun dunie. Hane, sejelo akhirat 50.000 taun dunie. Ye idap, araq due jelo, araq seminggu, araq sebulan, araq setaun. Saq paling ngoneq empat, pituq. Mun ndeq salaq, kurang lebih, tiang hilap. Oh ya, 70.000 taun paling ngoneq dengah. Sambil no dengan Islam saq enggaq soton syahadat nyingke saq tekawin. Demen ka syahadat sembahyang ndeq. Ah, bodi kok diriq. Nah, ie 70.000 taun tekerem. Tesikat julu. Walelah. Sejelo doang, ie pun nunas masuk surga bighairihi. hisab. Adeq ndeq tehisab, tehitung-hitung, adeq ndeq teketuan-tuan, langsung masuk surga ompol, ompol. Siapa dia? Salah satunya adalah orang yang sholat berjamaah akan dimasukkan ke dalam surga. Yadkhulul jannah bighairi hisab, bighairi adab. Yang tetamaq jok dalam surga tanpa dihisab, tanpa diazab. Siapa? Orang yang sholat berjamaah. Lentaq kebalik lemaq malik. Sampun niki dait atur tiang, kurang lebihnya tunas ampun maaf. Nggih. Lamun araq tutur hilap bahasa, saq ndeq solah, saq ndeq sopan, saq ndeq bagus, salaq penyampaian, salaq tutur bahasa. Ini dateng leq dewek pribadi. Aku lamun araq saq kenaq ini dateng leq Deside Allah. Tiang Muhammad Ihsan Fakir Ilmu. Tunas ampun maaf. Megaq jaoq nendah niki, beliau niki kita minta sopir dari Jenepria juga. Pancen atung kujok lauq, kemudian tulak balik jok bale. Oh, nggih, bareh boyaq, Dik. Dik. Beguru ngaji, klik. Nah, di YouTube itu, beguru ngaji, langsung penggitan. Nah, saya penggitan, tiang bersama tuan guru-tuan guru yang lain. Beguru, tapi jangan lupa like, comment, and subscribe. Nggih. Timbang taq buye saq ndeq-ndeq kena. Ada le solat saq piaq bate, solat saq main tukang, kan araq manfaat. Mauq ilmu, ketimbang maq cetel, boleh coria, boleh canggena. Hai mehogoi, tiri sajena, tiri bencila, elek tame, timar gaya, lica-lica. Ye kena kamu, ye kan ndeq araq manfaat. Mendingan boye pengajian. Sampun niki, kurang lebihnya tunas ampura Bapak Ibu. Atas segala ucapan kurang lebihnya, nggih, tiang tunas ampura maaf beribu maaf. Lamun araq saq kenaq niki dateng leq Deside Allah. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.